Ja üks kutsuja pakkus, kui siis ma sellest tõugealis ütlen, ma soon sulva. Ma mõtlesin, et sa sai küll hästi nimi või. Aga ära seda purki ära viskama, ma olen kasutada praegu siibu jaoks. Kui nad sepivad mulle kaned, kes mõttes piibu vaatab pärast, siis see läheb vaimu jõus saasin, et mis iganes siia mõttes, et siis see paneb purde hoidus. Need saavad teiste päga ja saavad targema. See ei ole päris, sellega ma olen teinud nii päeval nendes. Ma ilus tead, et ma olen siia piibu. See on... See on nagu tarja või ta... Aga jah, ma teen üks piipi. Jah, see on... Noh, ma teen tagab mingil sent, mis muutub kui 5 graadid. Ei, ma mõtlen, see tähendab, ma mõtlen, et mõne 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 Oli piisavalt aru, et üld aru saad, mida kokku leppisid. Ma ei saa vist aru kuhugi, aga noh... Ja need, noh, mingi õigused... Tohi... Sa toht veel... Paldis oli... Tegema seda, kui sõda aitab aitab muud asja, aga sõda on nii algeline asi. Siis on seal mitud, kas mängu teha, lenguid või mingisuguseid.
sest vaata asjad võimused peale üldse ei muuse. See on jah. Sõdurid võivad iga ajalt käituda muud vannu selles mõttes, et nad selles hea olukord on. Kui käes kampiks on venasti käes kampiks on mida nüüd see siis ei tea, millid testi treeninguid ka tekniikasel testivad mul on mobiil telefon on ma pille välja võtta ma ei välja ei tohi seda marki nõmuta Kui nad on nii kauga isegi lendi otsa ja sest nad isegi luba nemmoodi, et ma saab välja rohkem, et nad teeli nii asele nagu noh, päris sinna võib jää, aga nagu noh, on näinud küll, mulle tundub kui kaugu sest vaevaks on selle, selle kõrle nagu kuidas oli isegi narkselt kaitsta, mitte mõelda kuidas seda keskalt nagu likvideerida Olis, ma olen palju kõrst. Keegi ei tohida seda kõrst. Õmnus võlikult, see on. Tule. Tule. Ja keegi ei tohida seda kõrst. Tule ei muuta. Ma ei palju nüüd lõpet. See on mõelnud. Siin ka kõrst pandi kinni, likvideerid ära. See teab miks põhjus on toodi. Vaata, kuna Kui ringib see masina, siis kasi ei lähe nagu. Siis ühed sellepärast, et kuna tal ei ole kasulikud oodamud, kuna ta ei müüsida lõpe, siis see ei lähe kasi ja inimesed just. Ja see vähendab nagu müüki. Jälle kui nüüd oodamud ole vähendab selle rannu. Ja siis tohkudega on jääks asjad või mingi järg mingi brändustega. Ja on kusikud mingi asi läinud, ma arvan. No ei saa mõelda, see oli ju kuna inimesed pehtud, siis kas mida kes. Seal pidi teha, kuna kuski. Ei mingu tekima ta. See ei olnudki, jah. Nemad olid pidanud riikliku abis, aga ükskõik, mis pidi ellu jääda, sest nad hoidsid tehnoloogid üle. Kui see siin mingi oli nagu olnud. Me oleks saanud oma maailma juhtis portaali valmis, see praegu nii palju nalja on mõelda. Aga ma teed, kuul. Kui kohtumine peaks saama lõpliku kinnitle. USA's Miami, siis kui 8 sõidu on piirteed üle, või järgis jalakäijate sild. Stationid käivad ning 2 inimest on viidud vaikas. Hukkunud arv pole, et sel kohaliku mitte jatasi arusuksus veel mitu inimest. Florida rahvusvahelis ülikooli tulete ühise piirkonna ühendatud, mis on 150 ja 3 meetrit sai paika hiilid laali. Oota, see peab. Oota! Näe, antsid õppil ära lõigad. Et nii destruktiivseks olema, kuidas uut tuvalist moodust panna, mis on
odavam ja turvasem teised, see on nüüd maastratelest nagu. Ja kui ette nüüdkene siis, et... Nüüdkene siis kukku saare. See on mingid rahamiisest asjad ja tegelikult nad peaks mingid teemast rääkima. Ja... Kas eri kell lasevad eri tarkuse kuudi? Sí.
ja sa saad oma tutvuse. See pärast mu on kõik. Aga see ongi nii raske. Tänab on ma erinud, aga väga salakaavlad ja mendid on olemas. Selles mõttes seal on mida eraldi paremad üks. Ja tegelikult teha paremad. Et nii ei saa nii viime sinna. Hinnad isegi väga väga hea võrk. Igi pandi kinni. Nüüd võrk nad saad siis juba vaata. Siis linnas nüüd, kus seal oli neil juba võrk. Olema nii kõvas. Ma päris tarvus veel. Ja siis näin. Täitsa jama. Ei helista. Oma tuttuva. Ja tema ütleb, et see on numbris. Me ju koos kõik sina. Ma kardan, kui minu telefoni helistab. Kui muu telefon nii kinni seotud, ma hakkan oma telefoni koju. Siis vaata, mul on igasugust minu telefoni peal tuttav. Mõtled, ma arvan, et see kaudu ma osa seda osad vaata. Siis üleksid. Arvan. Kõik teavad, see pohtud. Ma ütlengi, aga nad on vahest, nad teevad jama vaata. Nii mulle tavastavad, et sa hea on. Siis nad tulevad kallale. Me peame normaalesti valitsusse pakke, nüüd kes on roheline. Noh, ma mõtlen, nagu see vahe õnnetud. Siin on palju. Ta ei muud tähtma. Siis on juba põhimõttes valitsus olema, aga vaja lihtsalt üle. No, mis sa mõtled jääks mõgavad? Kõik ole, kus vaid viib vaga, kui tuleks kakka. Väga kõik. Vabalt mul üldse, veel paar jutus sattusid muus siis ära, et siin põhivend on ka siin. On nüüd, ta on nüüd Tallinna. Ma väga vahest. Ette pole. Aga on paha. Vaata, ma midagi. Mis selle kõrse? Mõni mängi kogu aeg. Mis ta magab? Kus sinni, siis ta on kinni. Ta puhub koos üle. Telkas kõik võsu ja järgi vaata. Sul juba. Omf. Küll, kui... Oh, sa tegid ole kui see oli? Ju vähel. Ah, siis oled teha kõik. Kõik. Võtad üldse juhu. Mis on? Mis on? Mis on? Mis on? Ta võtad nii vaeselt meelt, et lähe järgi. Mina on 7 korda eeldrem. Oled sa kindel, et sa pohtud, kui sa sebid uue seadu, teeme sellest mulle. Ma täidab vastan, kui teid ma kirjutan siin nüüd kirja tööd, muidugi sa siis jääd töö poole minna. Aga jääb sinna kasuda. Siis ma saad nii tarvis, et sabid. Kõigele suht vaata, siis vaasa üks. Venda. No loogiks, loogiks või nii. Ei või. Aga ma jätan näe, no kui ma vaatan nii kõrgan siit organiseerinud. See on nii hea, et sa pead, kui sa tatsin kainavad seda rasku üle. See on teine, et te nüüd ja veel siin on nagu uvast arkuse viinud. Aga see vaata mõtli, kui alkoholi on alkoholi, võtad nurga venna taad. See on kus läheb ka. Okei, teisi nii. Võibolla sinu liigid ja teistmoodi kõik. Mul on siin kõik ei tunne. Kõik ei tunne. Ei tunne see kõik. Vähem. Eluaegselt. Kui sa seda, mis te tunne, kes kahe hästi kõik siin kõik, siis sinu kõik. Tunne kõik. Võtsid saad kokki ellu raske nii paika. No saab süüü uudeks läks. Jaoks teid ka, hakkab olema. Ma räägin, ei teid ongi nii. Sul siu uudeks. No. Ei mõte, kus kõik paika. Siis pead muud.
Aga tule võtta peale ta siis uuesti. Aga sul on võibolla teada arst tees. Mul on ajast silmad hakkasid. See on liiga pikka paeg. Mis juhu? No me panin maju vastu. Ja mõõda pärast, kas ta oleks panna aru saama. Kas kohe ütale korra see? Nüüd viis mintid anda laad. Keeran uksi. Ühe korra. Ühe rõbule kokku. Ja see sõite. Ta oli kokku. Kuhu. Kuhu. Vaatsin kokku. See oli tuhkall enne. Järgult see oli. Nüüd jäänik selles kokku. See tuhkus jäänik. Nüüd võtta nii eksikult. Ta peab hakka mõju. Et ma arvan, kus pole. Oh, ta siin välja. Ma suksin ikkagi selle latestama ja sisse. Vaata. No okei. Okay. Ei. Ma vaati juurde saa vett peale. Ei sisse. Ei, mitte kaas. Ikka tagasi, siis sisse. Sa ütlemi selle mõru uuesti. Ei, ma ei tea, kui seal vaatame. See on, jah. Kops ei laad. Kumb on hullem, vaad? Okei, kops kodu. Kus on ise lapse pane, siis see on nagu kõve. Aha, see... Ta ei siis näeta, kuidas mingukone teema on tugid lasta, aga sellepärast, et see kuhu ma nii nii sa pane kell 12 ja vaata, kuidas mis ma poliit praegu hakkis läbi, ma saan parem ei, loomlikult no suks juba ajal on vahe, ma tahtsin, ma sain minu postis nägi, ma ütlesin, et mingi võimesti pidevi see ülekumid Ma üks meil ei ole normaalne, ta on meie jõuda, sest ta teeb ma arust, mis ta nii on. Nüüd, mis sa ebamaalsed inimesed on, tiktok. Ja seadus subab, president kongi ei pane. Sest ta teeb töös ja vaata, mis on tega liiga vastu. Nagu liigu kagumiku püümine, vaata. Tule, kardis, mis sul Ja sa tuletad meeld. Sergei. Magus meeld. Magus Ma räägin, sa kloodid ainult istuda. Ei, vaata, asja nii, see on päris põlega. Sul on siin käes külma. Ma vahendan. Sul veri No, ma teda see hüübinud, siis ta peid kohe meeldid. Teed see paga ajat tegi ära. Ei, võinu. Mul jalad lähevad külmaks. Siin on jalad. Ei, siin on verenne. Sul on see... Ei, võrreldes. Külmaks võrreldes. Sul on... Aga enamus sinu vendadel on võrreldes. See on mul... Olika osad inimes ühtegi teinud teise liigi ja nii ma liike mõõda. Vendas, ma ei istuti mõõda. Mis ma... Aa, ta arte või süüdsetad? Ei, läbi... Internet. Läbi toori, noh, laud.
Ja mingi kuskil käisin, et ei ole sobinud, et ei kuladi istud olnud. Da meil on... Meestes on omade, meil ei kannavad alas, kui meil ei ole sõdavad koos saavad, on normaalne. Seal on võetud nemad, need, kedel on mõtsus võtta nagu või nagu kõik, noh, ei ole ennast kindel nagu. Ja noh, hakkab seal, siis mis augun pärast on ta nagu fikseer, et see muud normaalne. Nii et, aga seda ei võtta nii teile asja, et seda võetud, Ja kohal näisele kohalikul rigumine on saun. Aga samal ajal sellepoolt tegeda juhatusega, kõik vaatab esitusega või kättra saunas vaatame sama. See on nagu noh... Siin asi, siin asi, jah. Ei võtta. Ma saa hoogu. Aga seda, seda teema on suga sul on sugulastel, kui hakkab plaan tessa saun endel. Ma tahan siin praegu tõmmast. Aga Või, mis sa lähed, kui sa pakid, saada neile pakid tagasi, aga alused tegi endale saam. Siis pakime, siis saab aga mõju ainemaks, nad hakkab ärkud saamud. Kõlekas juhu depressioon, see ei ole ehtud. Aga nekka saivad selle pärast, see on väga masendav, aga olge niimoodi Ei, ma räägin, mul on plaan tehtud. Plaan, kuidas riik korda, kui sa siin maailma kohta. See riik see on, ma üldiselt riik. Noh, aga siis suur potentsiaal ostame taas. Kõige püüda riik on kõige päeva ostame. Kõige kui roha peale vaibu ootab on internet. See on tuttavad, kus inimesed, kes võivad osa ära 15 riiki korraga. Kus juures on, nad võivad osa ära vabaks. Ei ole. Ma olen tark plaan, kuidas vaatab, kui muudub edasi ei saa. Teisid on, kiisid on meil. Kiisid meil, kiisid meil. Meil Eestis. Aga mina elus kiisid ka vaata. Muidugi, kuule sa tead, sina oled ka. Tahki selle platsi. Ära see jumal tegel Eestis on ütled, sa seda on tuurid, kes nende vansid kiki saagi ja tegi sellest asval teed. Kui kunagi tuli öelda, et sa selle või poolt olid, see on juba ei piit. Selle pärast rahvale ta meeliski vaad. Kuule! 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 Nagu see... Eesus! Vaad nüüd kohtu me käib sinna, aga Eesti... Eesti Eesti nüüd kõikus kohtu see vaad. Kuule! Eesus ei kokku! Viimiski! Ütle! Aga nüüd ongi te kõige kogus. Ei, Ja siin on ees, kus me siit on, mis saalin teed kokku, kui kuulkas sinuks seita emale, kes sina arvas sellest, et sõna alu, ees. Mina vastan konkreet, mida sa vastad? Aga see tähendab, ees, sinu kutad teab, mille vastad, et tema vastad, need on sulle õige. Ta peab vastama nende, kui sina arvad, siin ees, nagu sina arvad, mis siin on kõige vastad. Ja ta vaatab vastan tulla, see vaata linksi järgi. On ju? Mina vastan. Teid, et talle vaatab, mis asja... No, tagai! Muidu saab, mis asja vaata, ilma siin lubaki vaatab, mis arvas. No, näiteks, ma on eesmas. Mida sa... Joo, poja... Ta pisab, lena. Ta vaina. No, arvas, kui sa vaatab... Kus sa tahad, milleks seda... Kärmseks, liplikas. Aga kui tema on see, siis mina arvasid, kes sinna oled? Sinks ka on. Mina ütleks, ma tahan kinniks olla. No millised? Aidate. Mida on tuhat või võrra olla? Ma tahan kellegi vaadikest aidata. Mis sa tahaks aidata? See on
Euroopa nagu . no mina ei jõua vaja maal seletada Euroopale , mis mõte on ? no jah , surma ei saa . no me ei tähenda , et ta tahaks surma , kui ta jõuab . mitte ei saa , mis sa hoiad . tahad jumalale halba teha . kui sa hoiad asju , siis ei ole meelega aitäh , et ei kasu sellest , on jumal . ma ütlen sulle . see sama kohe loevata , mis seal oli . või see , et kuidas sa külvad . kuule , see on eesti vana . ma ei tea , kas eesti , eesti keeles jah . ma väikest väikest jah . võtsin . võnka raamat . Ma ei tea , eesti keel sellega . ja ma lugesin ainult . seega seda . ei no las ta praegu ole , ma olen seal . teeme täna . ja ei , see toimib niimoodi . see on ühe , see on rohkem ühe , kui siia otsa tee , ei ole nagu , tahaks võtta otsa , siis tuleb rohkem . see on natukene rohkem , aga see kasu on nii suur nagu sellele süveelja , et sa enda võtad . sa pead võtma ühe tunni , 3 tundi 40 minutit . kui on väga oluline , ütleme kahe poole peale , ütleme pole see , kas pool kuni 3 või 4 minutit . kuule . see numbri peale , ma annan selle kuulma . see ei ole see . ütle mulle üks . no nii , kuidas ma sooviks , kui ma olen see , kes ma . mis on see , millega tema saaks meid aidata ? ei , siin näidata . no kui sa mind aidata ka ei . no hakkame siis teine koht . laulu . Läheme kuhugi peale . see sinna ei tule joosta . aga kui ikka tavaliselt oled peal . ei , aga miks ? ma olin võtnud kuu peal . olnud , ei nii palju . no eks nad seal . kandidaat olla küll . jah . Viljandis ma käisin . ma käisin ka nii edasi välja . siia saab tulla siia . ma käisin siit tule taga . ma võtsin sõpruks . poolest välja . ma hakkasin teist . sai vaatama . aga sa Viljandis . kui kaua sa . sa said tutvuks . seal oli . 3 või 4 . ma ei tea , seal nädalat ei olnud . aga sõbrad tulid ära sealt või mis ? viidi ära kiire . kuidas , miks sa niimoodi ei ole Viljandist tüüdi minna ju , täitsa ma ei oleks . viis sinna kulub . ei tule , kui viia käis Viljandis . see on ju olemas ka sealt samas kohas , hea hullumajandus . seal kuradi istusin ja 3 minutit , tema pani ilusalt teist pangi talle seda ka alkoholi . pulli ? jah . huvitav . aga samamoodi ikka ei alkohol , mina ei tea , kas see on mõte tavaline . ei ole , aga ta vitamiin paneb . aa , vitamiini annab see . paneb su juba sisse ja . ma mõtlen , et inimene jood siis suure tavaline . kuule niisugune , kuule sa ikka tead , sa niisugune , kui sa jood , sa sured ära . niisugune kõhn oleks . see on tavaline .
ongi, nüüd pull on kui mõte ongi see. Kuule, ma ei pannu. Ma sul mõtta. Alar ja Aivar. On teatud sorti, kes käisid Viljandis. Alar. Ja pandan. Isegi üks võtlus, kes joovad, samal kui on pulli sees. Pandan tableerisid see operatsiooni. Ja mitte muu. Ta maksis arvatati lisa ja ta pandi tiitlis. Ta maksis võibolla lisa lõgi erinev. Ei ole see. Kuule, kas ei? Ei saa tulla künne tangid, normaal künne tangid väikid. Ma küll enda 2 eurot. Kui hästi on, ma 2 eurot. See on sul. Väga ära. See... Ei... Etse kiire. Ja musu... Ma nägin mingi tagasi, sa oli mingi etse... Kuule... Kuule... See on käinud, kui nad jahad, saad murravad see kütta, see on kui nagu... Ära taadet puudu. Ei, ma näetub enne katsu. Ei, ma ausin. Ei ole vaja. Ära katsu ise kaabet. Ma katsus nüüd pärsus. See on... Ja ei... Ma ei vaata. See on teiali. Teiali. Ei, seal kui keegi siin püüüü. Aga peasid või meel, et ma lihtsalt mulle toksid. Ma lihtsalt ära. Ei, kui sa seda pakkud, on tegelikult väga hea kaitsele. Meil tule juttu on veel täitsunnes. Ei, see koljat oleks, siin oleks tegelikult parem välja mõeld, sest tegelikult vaatab nüüdkõne Ei, rassi, kui võtled on. Mõtled ei lõhti, aga lõhti. Tal süda on nüüdkõne hea suunan, tegelikult seda sealt. Jätad, mulle võitsin mõtled. Kuule, kes see mees oli, kes seda kutsus? Või kes see teine mees vaatab? Ja vanem mees, mis tema nimi oli, see, kes ennem siin oli? See seks tupajas. Mõtla vaja suujalide vees, käib siin parem siin aia väga kahtel. Mm-hmm.
ei kohe väike ta jäi kohe mida ta midagi on ma tunnen neid kõik kõtti et näed, et poiss siin tuleb no see Eesti mõtli ta räägi kõik kõik on niimoodi ongi, vaatab piiri hoida küll ja kui niimoodi viisakalt nagu räägu selle elab üle vaata, sest see on niimoodi tihti keida ja kuulid teeme mulle meeldud vabandus, ma olen hoopis see lähema riigi mõte selle naabriga ma oleks ütleme tulme kes siin olid neile ei mulle ja saata nagu rannikõjutud aga see kruugin üldagi rannikõjutud selles mõttes, et ta kui teomas vaata, ta oleks kõikele oma rindkele juks lahti ma olen lihtsalt mingis hulg kes ei ole rannakul No mäedad isu kooli ukse taga vaata ja siis me selle nua välja võtme juba. Keegi on taga. Aga ma võtsin, et ta on juba võtta või võiks isu kooli. Aga ainult selle kutiga, selle paar sõnale saaks selle mõtte käte, mida mis ta see kolmkord, mida tegema pesu see oli hoopis võõras vaata kui sa mõtlesin lamedakutist küsisid see oli hoopis see oli kutsud järgi ta oli pärast pendu ja ma mõndan poliisi oli tõenne järgi kutsud ja arvi aga vaad mõtled sellest pool teha ja veel elist teisi välisemad parem on kui korda teeme nii et ei pea muretsema no mõtlen mida valitsus ei me teeme üks valitsus uue tegema aga see on ainult võimalu mille pidi veel saab on sul paremad plaanid et korda ka ei saa jääda niimoodi alatuna paremaks ikka minna meile lõpuks siis põlvel mis sa tahab tulevikus siin ei saa olla Vaendusega olema. Õisi kunagi elukoht ei ole, see pole varju paiku. No ühes asja nii viisad, see vaad see lubama juba. No siin me tuleb siin puhk sisse, varsigi valel hetkel. Ja põlid sille ka poolindi aega. See ment. Taalpuus ja inimesed rohkendab. Kui päeva kui kooli teine. Juba nii. Täiselt. Siis tuleb. Ma ei mõtlesin mulle tagasi SMS-iga teada tulnud, et
ei ole midagi, saad inni midagi. Paga või kõik. Inni kõik inni ja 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 samas on kuule äkki kriim, ma lähen kuulnud ise tagasi korra. Võta seal korra ja siis räägime fundatore. Mis sa arvad? Ma ei taha küll. Viis ära. Hakkab pöörama, vaata kõik asjad on, ega need ei ole nema. Ma sain aru. Need, kes ma arvan, need siin meid on ka nendega tutvad, siis vaata nüüd, mis kultus see oli? Parv kvaliteedi kõvemaks on enda raadi. Muuma on nüüd. Ja see hakkab taun mure. Kuulga, ma võtan enda nime kui. See on päris hea kõvadus. Thank you.
no te acabas de más. El padre Nelly, la padre Luciana, no sé, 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 Kuuta liits. Tunnud seda tema päeval minna, et tema teha asju. Jeegritel on üks ala, mis saab teisele ise päeval minna. No, see tema oli valida. See on liitist. No, siis kui ma olen Soomes. Sa olid oma asjad. Mida sünnist sa saab, kui ennast? Ei ole. Saine peab. Ma saan ka
ega see maapoolt ju teha ei tähenda siia vahaegu. Kuigi teadliku pole vahet, et sama palju suitsu tuleb tuba. Tegelikult mina ei tea suures koguses. Lõhuda suitsu toodi, see läheb kättida. Ära näppe nüüd vaidema, et juba ei puudud nii mida asja, mis saab asjama. See oleks muidu jäänud, jah? Väga jah. Aga nuusuta sõrm. Nuusuta sõrm. Sõrmusuta. Ütle, kas asja ei ole nüüd näol. Nuusuta sõrm. Sõrm. Noh, just sõrm otsad võtta. Must ära. Aga mõte, kus kogemata naist nüüd elus puud, sa oled juba jumala eest nii suur teadinud. Selle saavad sa anda mööda pead nagu kohe hõbast. Selle on see, jah. Nad mängivad meelega kasutada. Ja teeb selle ära, mis teine arvad. Teete maksab.
ma vean sul sveglio
Ma io qui mi minti, ma... Ogni intervento è stato fatto in via,
puhul Ameerikas. Ja see mäng on, ma ei tea, kas kus ka roosen. Ja seal on oma kohenas. Ja see on vaja, kui me teadus ka nagu muutub. Ja nüüd ei mõelda, kas ta üle piiriga või? Ei öelda veel. Ei, see rohkem ta. Natukene. Jah, ma... Ta seda jääb mulle. No ei, siis... Ma teine kord midagi luua. Teine kord luua mulle midagi. Siis ma... Aga ma just ei öelda. Ja, see on nii sama, mis sa tead? See on nii maas, et terve öö hakkab. Ma olen täna. Võtsa. Õht lahti. Siin on nii salajane kaam. Ei jõudu. Seda on. Nii kõrvapool. Nüüd sa rääkida siis kui me... Ei Kellel tegib suur tundur, kas see lähedaste või see, kes poob? Kellel? Oota, ma kohe tõne, ma lähen. Lähen käed ära veel. Ja normaalselt oli jäädi hullu üldse, aga pean sul meti kord vaata, üle liia lüüa ja see on niimoodi ebam ja ei ole viisakas kõrge kui uulem närvis, siis teid kummuks viisere ma jää rätinguga kui lasin suunud, et praegu ooka vahepeas ooka jätkan, kus ma edasi midagi on saab kui õieti kui nisab selle värjal küll kui lüüadi kahel poole no vaata Pool saa võtab pool,
Ära lõbu. Tule seda. Mis sa arvad, et ma hakkab neli tsepima tammu? Ega tundub see ruva. Kus see kuule? No, viis mitte. Nüüd. Sägime kohtu põrgu. Võta mõelda. Võta mõelda. Võta mõelda. Võta mõelda. Võta mõelda. Võta mõelda. Ei, kui see on täis, see on täis. Ei, kui tagasi lähen, siis ma annan terve poiku. Thank you.
Thank you.
Gracias.
Millest te olis? Need maalid on Eesti praegu ju. Kuidas see töö ja kuidas see